Asalay neɣ le musée n Medduḥa n temdint n Tizi Wezzu isemlal-d ass n ssebt 10 yennayer 2014 aṭas n yemdanen, gar-asen imanaɣen iqdimen neɣ imjuhad, d twacult tagrawlit, ilmend usmekti akked tejmilt i yiwen umeɣras yesɛan azal meqqren iwumi qqaren Rabeḥ Nniya, isem-is aḥeqqani Rabeḥ Belqasmi, d-ilulen i Tadmayt deg useggas n 1929. Tajmilt-agi d tagnit anda d-tella tugwa neɣ les témoignages, imanaɣen neɣ imjahden ɣef wayen yeqdec umeɣras Rabeḥ Nniya i tagrawla timunent n tmurt n Lezzayer, i yellan gar wid i d-yekkan i ṭṭrad umezwaru n novembre 1954, anda netta d yimdukal-is sserɣen takebbanit n Buxnac. Tessnit, ulac win ur t-nessin ara di leǧwayeh-nneɣ, di la région 2, secteur 3. Rabeḥ Nniya, ssnit ccɣel kter n umrabeḍ. Yeɣleb amrabeḍ, xaṭer yettrebbi. Donc, acu ssneɣ, d ayen i ssneɣ i Rabeḥ Nniya, ad fell-as yeɛfu Rebbi. D'abord, Rabeḥ Nniya, isem akken Belqasmi akk ur t-nessin ara, nessen kan Rabeḥ Nniya u frat. Tajmilt-agi tekka-d deg-s diɣen ula d tameṭṭut-is i d-yeǧǧa mebla dderya. Mi tɣaḍ ẓriɣ nezdeɣ weḥd-neɣ, ansi yekka dekka, ansi yekka dekka akked temɣart-iw, ami newweḍ arma nerra ta di Lḥi Musa. Deg Lḥi Musa, ggreɣ-d di uxxam n Ɛli Mellaḥ. Ggreɣ ɣer Ḥmun. Ami nesmi testaqel Lezzayer. Xerbi qerḥ-iyi, yezlaɛ. Nesteqsa-d wid i t-yessnen u ɛacen ɣef akken kra d Rabeḥ Nniya, ad t-irḥem Rebbi, ad sen-id-nsel. Ssneɣ Rabeḥ Nniya, yezdeɣ ɣur-neɣ, tezdeɣ tmeṭṭut-is ɣur-neɣ, donc yettruḥu-d ar wexxam ɣur-neɣ. Ssneɣ Si Rabeḥ d argaz abarudur akken qqaren akkenni. Ḥḍreɣ-as i lmaɛarik i yexdem, nettwali, u nsell fell-as aṭas. D argaz i yellan yettqadaren tilawin n ccuhada, dagi d tamezwarut, yettqadar arraw n ccuhada, d argaz aḥeqqi, u d argaz inifi, d argaz ur nettagad ara si Fransa. Daymen, teqrib, yexdem ɣur-neɣ kan, yexdem waḥed tmanya lmaɛarik wid yettekka dinna. Ad d-ḥkuɣ kan ɣef yiwet lmeɛraka deg Mlikcen, anda i yessels i lǧunud, yessels-asen llebsa n tilawin. Igubrihen lɛesker mi walan tilawin ferḥen, ruḥen-d, kecmen-d ar taddart. Yenɣa 28 deg lmeɛraka-agi. Mi ten-yenɣa, iṣubb-d ar webrid, tilawin ssiɣritent, iṣubb-d ar webrid, ay iceṭṭeḥ, yefreḥ. D ayaki i ɛndi, yeɛni l'image, Si Rabeḥ ad t-yerḥem Rebbi, u d argaz n leqder, d awaṭani ameqqran, xales d Akli Babu, i yettwissnen deg Makuda, d amjahed ccahid, fell-as yeɛfu Rebbi, u d netta i iquden lmeɛraka awel novembre deg Tigzirt, Akli Babu meɛruf, nettmenni daɣen i wakken ad s-nexdem dikra, ncallah. U yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Zakka. Rabeḥ Nniya ɣer Zakka, am la mémoire deg-s, mi yella chef de secteur, ttawin-d as-inin wagi d axabit, wagi akac, yeqqar-as a tarwa, wi bɣan ad ttaren-as, mačči s yisem n Tura, mačči s yisem n Rabeḥ Nniya. Nekkini xḍiɣ i wannect-agi, daymi s-qqaren Rabeḥ Nniya, neɣ qqaren-as Docteur Rabeḥ, ḥaǧa n imeslayen-is d iẓidanen, ijebbed-d lɣaci. Ad yerḥem Rebbi cwiṭ. Ameɣras Rabeḥ Nniya yemmut i tegnit n lḥerma deg At Wasif ass n 11 yennayer 1960, yiwen n ṭṭrad i d-yellan d lɛesker n Fransa. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.